Lere husu ba Arkivu Muzeu Rezisténsia Timorense atu kontinua prezerva istória rezisténsia nian, tanba iha espozisaun ba ekipamentu funu nian, ne'ebé ho tema O Rosto da Proclamação e a Alma da Resistência, ne'e seidauk kompletu. Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur hato'o sujestaun ida-ne'e bainhira partisipa iha lansamentu espozisaun ekipamentu funu nian iha Muzeu Rezisténsia, iha ámbitu komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 50, sábadu fin de semana ne'e. Iha mós objetivu husi espozisaun ida-ne'e maka atu lembra hikas no esplika ba jerasaun foin-sa'e sira kona-ba ekipamentu funu nian, no oinsá gerrilleiru sira iha ai-laran kontinua moris mezmu ho kondisaun ida mizeravel. No iha espozisaun ne'e, jenerál reformadu ne'e nota, istória rezisténsia ne'e seidauk kompletu, tanba ne'e husu ba AMRT atu kontinua halo peskiza no investiga ba líder rezisténsia sira ne'ebé sei moris hela, nune'e bele halo kompletu liután. Tanba tuir Lere, klamar rezisténsia iha muzeu ne'e, líder istóriku sira loron ida sei mate, maibé istória la lakon. Ha'u hanoin katak presiza mais peskizas, investigasaun, ba sira ne'ebé ke sei moris ne'e. Aproveita agora ona. Porque agora ne'e sira ne'ebé ke ita dehan fundadór nasaun ida-ne'e, ita labele fundadór de'it ida de'it. Ita hotu-hotu hamutuk mak funda nasaun ida-ne'e. Hotu-hotu tama ona ba 70 anos ba leten. Balu 60, sorte entaun 60. Mas ita dehan katak másimu, saida sira, maioria mak tama ona ba 70. Entaun, agora Museu da Resistência, hanesan Konsellu dos Veteranus, hanesan Ministériu, aproveita tempu badak ida-ne'e. Tempu badak ida-ne'e. Senão, aban-bainrua joven sira mai konta istória ida ke la hanesan fali. Dala ruma sira-ne'e uluk traidór, sira mós sai fali revolusionáriu, ema sira be uluk revolusionáriu, sai fali traidór mós iha, ne'e? Memang agora tenke aproveita. Aproveita atu tau istória ne'e loloos iha nia fatin. Portantu, AMRT nu'udar Konsellu Veteranus, oinsá atu rai istória rezisténsia nian, nune'e jerasaun foun sira ne'ebé sei tuirmai bele hatene no konta istória rezisténsia nian. Enkuantu tuir vise-xefe bankada Partidu Fretilin, David Dias Ximenes Mandati katak, liuhusi espozisaun ida-ne'e atu estimula joven sira-nia hanoin kona-ba etapa korensia ne'ebé liu ona durante iha funu laran. Halo espozisaun sira hanesan iha fatin sira-ne'e é uma forma de como ita estimula joven sira-nia hanoin kona-ba mais ou menos okorrénsias iha be funu laran ne'e oinsá. Vicissitudes funu laran nian, okorrénsias funu laran nian, klima funu laran nian. Husi ita-nia espozisaun, ita-nia fotografia sira-ne'e, ita bele haree ka lae, buat ne'e ita kala hanesan ne'e. Embora ita-nia joven sira ladún moris iha momentu ne'ebá, mas através de inan-aman sira ne'ebé envolve iha buat sira-ne'e, konta ba sira. Agora, atu ilustra didi'ak materialmente, entaun hodi sira mai espozisaun ida-ne'e, hodi haree katak oinsá okorrénsias, oinsá fasetas, oinsá etapas ne'ebé ita liu iha ita-nia funu laran. Ida-ne'e mak objetivu be ita-nia be espozisaun ida-ne'e. Espor, hamosu, nakloke ba ema hotu-hotu haree mak ohin. No liuhusi espozisaun fotografia sira-ne'e atu hatudu ba joven sira ne'ebé ladauk moris iha momentu ne'ebá, maibé liuhusi inan-aman sira-ne'e, sira ne'ebé envolve iha buat sira-ne'e, hodi konta tutan ba sira. Iha biban ne'e, Diretór Ezekutivu AMRT, Jorge Alves Uemoris hateten, espozisaun ba tinan ida-ne'e atu introdús de'it fotografia saudozu Francisco Xavier do Amaral, Primeiru-Ministru Nicolau Lobato, inklui Komandante-Xefe FALINTIL, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Ohin, atu informa ba públiku katak, primeiru, ita-boot sira haree iha primeiru portaun, ita fotografia saudozu Francisco Xavier do Amaral, proklamadór, i Primeiru-Ministru Nicolau dos Reis Lobato. Segundu, ita-boot sira haree banner ida ki'ik iha sorin, señór Komandante-Xefe das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, atuál Primeiru-Ministru. Ida mai fali sorin, ita-boot sira haree ida, señór saudozu Nicolau, ho ida taka boina ne'e, ne'e jornalista ida terbaik. Mak sé, akompaña segundu prezidente Nicolau dos Reis Lobato, mak Kay Rala Xanana Gusmão. Ne'e ita-boot sira haree. Dokumentu ita hetan hosi Ajénsia Lusa. Tanba sá mak ita halo espozisaun ba tinan ida-ne'e, komandante xefe mós tama iha parte ida espozisaun. Tanba tuir AMRT nia peskiza istória katak, dia 5 de junho de 2025, deklarasaun husi prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo katak, membru Komité Sentrál balu mate, balu kapturadu, kuandu depois de Nicolau mate. Entaun, sé mak substitui Komité Sentrál da Fretilin, Xanana Gusmão mak substitui. Tanba ne'e mak tinan ida-ne'e 50 anos, ohin ita hakarak mós halo espozisaun ba ita-nia líder. Tanba ne'e iha ámbitu komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 50 tinan ne'e, AMRT realiza espozisaun ba figura líder rezisténsia sira, hodi hatudu ba joven sira atu hatene kona-ba istória sira-ne'e. Portantu, iha espozisaun ne'e aprezenta materiál ka ekipamentu funu nian, hanesan kilat, rama-han, no aprezenta mós primeira bandeira RDTL no Fretilin, ne'ebé dada iha loron 28 fulan Novembru, tinan 1975, inklui bandeira CNRT Rezisténsia, hafoin CNRT Rezisténsia moris, iha mós aprezentasaun kona-ba ai-han no ai-moruk lokál ba funu-na'in sira iha ai-laran. No espozisaun ne'e ofisialmente lansa husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, ne'ebé reprezenta Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, Agio Pereira, akompaña direta husi Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, inklui husi veteranus no veteranas no konvidadu sira hotu. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.